Ie. I fi a Theo hefyd. Gyda onions os maen nhw'n cynnig. One more game, let's go! Llongyfarchiadau mawr i Ysgol Llangatwg ar ei buddugoliaeth yn gystadleuaeth y Bowlan. Da iawn chi fachgen, a very well done to you all. Mae gen i canlyniad final plant blwyddyn 9. Bro Teifi. Da iawn i bechgyn blwyddyn 9 i gyd, a very well done to all the Year 9 boys today. Gawn ni ofyn i Ysgol Bro Teifi, Cwm Rhymni Gelli Haf, Rhyd-y-waun a Bryn Tawe dod draw i'r ardal wobrwyo os gwelwch yn dda. Can I ask that Cwm Rhymni Gelli Haf, Bro Teifi, Rhyd-y-waun and Bryn Tawe come over to the presentation area, please. Oed, mae rhaid i fynd draw i'r... Come on! Come on! Who's my... My Jurassic Park? You give that to Ben, you know. I don't know who's Ben. Come on! Let's go! Capitalise on this now! Ga i ofyn i Bro Teifi a Cwm Rhymni Gelli Haf dod draw i'r ardal wobrwyo os gwelwch yn dda. Bryn Teifi and Cwm Rhymni Gelli Haf, please make your way to the presentation area. Get on and check! Felly, nawn ni gario ymlaen efo gweddill canlyniadau blwyddyn 9, the rest of the Year 9 results. Awn ni ddechrau hefo yr gystadleuaeth y plat, the plate competition first. Ffeinal dda iawn, bechgyn, a very good final in the plate competition. Both teams showing very good standard of rugby. Felly yn ail, second, ail yn y gystadleuaeth, mae gennym ni Ysgol Cwm Rhymni Gelli Haf. So allwch chi dod ymlaen i dderbyn eich medalau, os gwelwch yn dda. So Cwm Rhymni Gelli Haf, please make your way forward to receive your medals. Fantastic, da iawn bechgyn, wedi gweithio'n andros o galed drwy gydol y dydd. Come back, come back. Crouch! Right, hold. Da iawn i Cwm Rhymni Gelli Haf, a ni roi un clap fawr arall yn ysgol chwarae, one more round of applause, Cwm Rhymni Gelli Haf. Da iawn bechgyn. Ac yn fuddugol yn gystadleuaeth y plas, the winners of the plate competition, a wedi dangos safon anhygoel yn y ffeinal yna gyda'r ceisiau gwych. Mae gennym ni Ysgol Bro Teifi. Felly, unwaith eto, enillwyr y blas, Ysgol Bro Teifi. Receiving, boys, let's go. Llongyfarchiadau bechgyn, da iawn chi. Nawn ni symud ymlaen i gystadleuaeth y cwpan, the cup competition next. Unwaith eto, safon wych a ffeinal andros o dda i wylio. Y tîmau wedi brwydro'n galed drwy dydd ac yn haeddiannol iawn o fod yn y ffeinal y cwpan. Felly yn ail yn y gystadleuaeth y cwpan, second in the cup competition, mae gennym ni Ysgol Bryn Tawe. Da chi eisiau dod yn eich blaen bechgyn? Da iawn chi. Back to the scrum, release now, from the scrum. Gawn ni gymeradwyo Ysgol Bryn Tawe ar perfformiad gwych drwy gydol y dydd. Da iawn chi bechgyn, Ysgol Bryn Tawe. Ac enillwyr blwyddyn 9 gystadleuaeth Urdd W 7 bob ochr 2022, mae gennym ni Ysgol Rhyd y Waun. Da iawn chi bechgyn, dylai bod chi'n falch iawn o'r perfformiad ydych chi wedi wneud heddiw, wedi brwydro'n galed yn y tywydd ar dros o oer a wlyb. Da iawn chi. Llongyfarchiadau mawr i Ysgol Rhyd y Waun. Dych chi yn Enillwyr cenedlaethol drwy Gymru gyfan, national competitions through the whole of Wales. Da iawn chi bechgyn, fantastic. Behind him, Owen. Come on, there's nobody there. There's the one. Come on, get him up, Bob. Get him up. Come on, Owen. Run, Morph, run! Get back now, Morph, get back. Come on, George. Come on, George. Up! Come on, up, boys! Do it.